Halo, assalamualaikum. Kali ini saya ada servisan HP Acer ya, Z520 ya. Nah, kasusnya di sini adalah layar berkedip-kedip ya, seperti yang kalian lihat ini ya. Nah, pada kasus ini ya, sudah sering saya bahas ya di channel saya yang satunya ya. Sangat sering sekali terjadi ya kasus seperti ini. Makanya untuk tuser pemula ya, tuser pemula terutama ya yang sumber referensinya itu dari Mbah Google ya, kalian simak video ini ya. Jujur saya bukan hasil kursusan juga ya, saya belajarnya otodidak ya, dan berdasarkan pengalaman pribadi ya yang sudah saya lakukan selama ini. Kebanyakan kasus seperti ini tidak selalu rusak di bagian LCD ya, ataupun jalur lampu ya. Namun kerusakan yang sering terjadi adalah di baterainya ya. Jika kalian menemukan kasus seperti ini ya, khususnya pemula, kalian lihat dulu apakah baterainya itu masih bagus atau sudah hamil 3 bulan ya. Makanya kalian lihat dulu ya, raba-raba ya. Setelah kalian cek baterainya ya, dan ternyata baterainya itu kondisinya sudah tidak layak lagi ya, atau sedang hamil 3 bulan ya, kalian langsung saja ya ke langkah berikutnya ya, yaitu mencoba menggunakan baterai lainnya. Dengan catatan baterai lain itu harus dalam keadaan sehat walafiatnya. Saya akan mencoba ya menggunakan baterai Nokia ini ya, BL4C ya, BL5C kalau tidak salah ya. Apakah ini HP masih berkedip-kedip atau sudah bisa masuk ke menu atau bisa melewati booting ini ya. Kita lihat sama-sama ya. Nah, jika HP ini bisa melewati booting atau bisa booting ya, dan layar itu tidak berkedip-kedip, dan sudah bisa dipastikan kerusakan terletak pada baterainya, bukan terletak pada LCD ataupun mesin pada HP ini ya. Nah, bisa kalian lihat itu ya, layar sudah tidak berkedip-kedip ya. Biasanya itu kalau nah itu kan sudah masuk ke tampilan awal ya, bisa dilihat itu. Nah, berarti oke ya. Berarti permasalahan di sini adalah 100% dari baterai ya.